Eric a trouvé ça. Non, c'est moi qui lui Ah ai bon? dit de venir là. Je lui ai dit on va tester, on va bien voir. Et puis en fin de compte, Petit chemin assez sympathique à côté de Saint-Lô, à 5-6 km de Saint-Lô, avec le ruisseau qui passe dessous. Et il est parti. Tu vois les feux, non? Je les vois pas. Je les vois pas, moi. Ah si, ça y est, il est parti. Tiens, pourquoi il est resté... et il est resté sur Quoi? le dernier feu. Ouais, Ah, ouais, bah, ouais. il aime bien le Il a toutou. pas coupé. Ouais, le toutou, qu'est-ce que t'as vu? Ça sort du canard. Ah oui, ça pose des canards. Là, Ah oui, oui. Là, ils sont... Non. Ça bouge tout seul, hein? Tu... Tenez pas ça. Oh, oh, Tom. Bon, bah, dans l'eau, va nager. Peut-être de la promenade autour. Magnifique! Ouais. Mais tu vois, le vent, il se ressent plus ici, là, que là-bas où... Ah bah oui. Là-bas, c'est plus abrité. Ah, t'aurais peut-être... Ouais, pour la caméra, je vais faire au-dessus du radar, qui est au milieu. Je vais faire un tube qui vient juste du même diamètre par-dessus. Ouais. Et puis bah, le tube entre le haut et la caméra. Oui, oui. Comme ça, il s'emboîte. Parce que la partie qui est ronde, elle est du même diamètre que le socle carré. Ah, En ok. cône. Donc, Ouais. ah bah il y a de la distance. Hein.
télécommande, tu as des